Bantang lapi malang dia bantang rusana oh lapiro saya tangani kawasan ini. Oma minta latabien olah kapunyo laru tasabui odinan labukan sama oh sungainya Rami de anaknya panehari di malu hati kini kawan tak kai botio dia gak tak nan jadi
Ada mah jadi dah. Panjang lu belum hilang kali. LagiเลยAda padian lah tu kau. Ayolah lagi ya. Pokok lah kau tu rumah. Kalau le jadi male awak ka andale ma awak ka pulang ma di panean. Ya. Kalau dicali lo kini makawan-kawan urang wanta galena lo hilang di nagali. Mako urut batu imalai panubo limbe mapandan tajamunyo di subara. Baratu ibana ladu pun madi eka mau be batamu juo mako sana. Kau ini makasih ya bang. Halo, pun no. Kau ini makasih cewek itu ayo. Kalau bisa dia bertanya. Kok batu bala nyolai batu bau ia ketigo batu dipe pandan talata di simpang tigo. Lapan yang bana lo awak dek bapi kia nampunyo da amu malape dan awak mana Kita ni lu aja deh. pelakon Saja deh. kok kiambia condong yo leba pantai balun ula bagaluang diumbinya langit tak dorong mas sampai balun menyasa di hati salamonya Antaikan! Lima bahan lu lebih di yang kau diumbi. Mana lebih makanya. Anak siapa nyoleh panjang kamu siapa oleh panjang tanduk abi pematang di lendonya. Anak siapa
kini babonding abut kanai lo hati kawan jadi Ayo bonding apa? Ayo. Mahal bonding. Iya. bonding apa jang? Sembarang loh. Dah. Oh, kabau siapo malai memakan padi, kabau na urang dari kambang. Kato siapo madi enak kajadi, alabatan kain panjang. Nah, lu tak tu. Lawan tan ke panjang. Panjang besar ya lo mah. Oh. Iya. Bisa jadi mungkin bisa. Kere. Kalau di kami madia kotak kamandi jo udang ngadia mandian tentu si lorong patata serang bari baru masuk. Kalau ke kanis lain ke bayar nanti. Kalau jo kami madia kotak kamanjadi orang ngadia jadian kami manolong sakapus tando sayang. Kalau sudah, sah jadi belum bisa jadi. Sah ini. Sah ya. Jepit. Mana benturan? Ini. Upi bak namo legani depi baru mari pasar Solo sampai mainnya di main jauh. Malo mato kini kana mula lo raso nang kontan. Bapun Ra, sah jadi belum ini. Nanti konten mana aja bang? Layang-layang ya Si Lule. Oh, menyembah buye, menyembah buye. Tinggal di pulau Ansoduo kasih sayang oka. Mari mulia kok tampe hati dia. Oh, jarang basuh lah dia kandungannya.
kandung salah cami ko adoyo Sah mau pasang. Dan tahu nggak? Salamonyo indak karimbo cupak babua dalam padi. Salamo indak basuo bertambah rancak dipandangi otuane. Ha. Ha. Oh, cuma sakit malai bukan kok nasi asui menjarang lantai rajo adia menembak alangkan nila alangkan. Woi, jangan tembak leh. Cuma sakit nyo ka adia wak katokan kasui ati kondak santai langi angui bumi tapangan samo badoso. Padi si puru panjang tangkai tio gati mudoju pandape apo kini adik pakai mangkok kami Saya di belum gini. Dalam penjelasan lagi pun Nggak tanggung-tanggung loh, kok nggak tanggung? Ibu kiriman di bawah.